Так, Масу приветствую всех. Давайте, друзья, подтягивайтесь на дневной эфир в ТикТоке. Да, Маша, ты начало, Костя. Тихонько. Собираемся и ведем общение, стрим по важным темам, важным, наболевшим, пагубным, не изменив ситуацию, после чего мы страдаем вообще, или мы подвергнуты я не знаю, уже невозврату на точку отчета, да, там. Короче, пока за буйки не заплыли, да, вот, короче, пока еще не заплыли, если уже не заплыли, вот, очень важно в нашем обществе прозреть, пробудиться и вот как-то решать проблемы, которые существуют. За нас их никто решать не будет. Ни ангелы, ни какие-то там лешие, ни домовые, короче, ни кикиморы. Всякая остальная, короче, вот эта нечисть там, и так далее. Также за нас не будут решать наши проблемы и другие народы. А те, кто пока наши проблемы, скажем так, нас в целом как народ поджал под сапог, они как раз таки наоборот создают эти проблемы и стоят за этим, являются авторами наших невзгод, нашего всего негатива в нашем обществе. Поэтому нам самим только сами как-то можем легче наши проблемы, короче, микрофон, выкидаться. А что? Маршу до Масарья, да. Вообще хэшвацер смотрит, как-то что-то слышно. Хэшу, грамм, хэшу. Так, выстрел, Леон. Пожалуйста. Свободный микрофон. Мой ответ, что Аулящие, устающие, малайкшие, синуащие, джиншие, какую-то гаемшие, какой-то альбуракшие, царишт. Ол кто дердой нахчу пом, нахчу пам. Пока что
Это самое. Лайк махуатеш. Штуй, цальбурек, штуй, вейшта лайк шхитош. А еще лучше, что мадуйте. Дэл Маршал. Так, я сейчас все-таки микрофон поменяю на авскую историю. И потом ты мне отпишешься. Меня лучше слышно или не лучше? Так, навская история. Инсмухес, социальности. Лучше, хуже, точно так же. Что-то изменилось там. Вроде бы нормально, Хазон. Ибраим. Да, слышно, нормально. Так, сейчас вот такой вариант наушников. Лучше, хуже или точно так же слышно. Навская история. Так, если примерно так же слышно, то это из-за того, что у меня шумоподавление. Это сейчас другая пара наушников. В машине шумно на газах. Поэтому пытаясь подавить шум, там, короче, гасит это дело. Десять 200 за шторками смотрел вчера стрим. Короче, назад вернул старый, то есть ту первую пару, не знаю, сейчас так же слышно, лучше слышно или как. Ну что, хазом хорошо. Так, давайте султаны всех мастей, вернее, епископы, короче, понтифики, католикозы всех стран, мастей, короче, давайте объединяйтесь, или вернее, заходите на канал, будем, короче, общаться.
имеются в виду исламские, епископы исламские, попы и прочая нечисть. Другие кефирские идеологии нам не интересны. Кефирские там всякие эти движения, там, кто хочет. Ребекка, как Ревекка это делала, то, пожалуйста, туда заходите к кефирам, интересуйтесь у них. И там, Христа принимаете, или я не знаю, кого там еще. Одина, всяких этих Зевсов. Так, давай, хочу булу, меча душу, давайте потихоньку подтягивайтесь. Ночи внутреннее общество, внутричеченскому обществу война вэш нохчал дуй и нохчал то ацету ин подунен чуа нэх юк мэтэглие ло дэха сосуществовать, да, нахт. Дик то что несостоятельный хил, нохче даиш байшашка хаба инқиятам, وين مجا مجن إيش خزاوية то амцахулхуна خودنه چادلده خراتشت خیچ ام نشت خویل ازی تا несостоятельное. Ситуацию قطعية حابين هكنت وتان تيخ تشتم تدش تدول إذا приемлемо до как бы рассел дочь толгума в Эрдон как бы востребованный он хельча из-за дополнить да нормально он доказ там много со временем или по ситуации или там чтобы сосуществовать с внешним миром. وتوخ قزاهر تتوئي أخ قزاه تنعيخ تقية بيز أقمت ويجو لدر الويو هر نعيخ قية حبيتش قزاه تبيد بوتسوا أخ حباش بالقية полностью хотелось бешвуис ох قزاه سونش ديك تغييتر هري هر تمسي تمتلوت استويقير قنا هو قومن بيد بيربو هر مسي تمتلوت هر مسي هر قيد عدق مسألة هر وين مكشتات وقنا وقام قيچو خلچو تردو قيچو بايل خير بو قومن قيچو يوق مهتك تلغرو تعال غير يوه يا تعب ما سنأخذ إشتاتون لدر فمشيه
حكم نو واي قيتم بوغا واي نوقع دخويتن دول ايدل دوغا دوي полностью да дуах اشتاق وين اشتاق تمك штег хадах я цавен ишта половинчато тмек штег хадах короче шадек обсудить да еще кашт иштвоша дага до ажо хара досун иштах ет ишай кирар и панический атак шдай вы сюда вот кучур сюда вот кучур я хочу я обратной связью чисто хочу уволить а ты наш шьешь еще да нормально что да хаош паниковать дешь شو يلا رول да все ты роль صحيح خير والله بارا شو هنا عندنا كاردين طب и тушиться дешь паниковать дешь нормально да хаош детский сад дер табеш сан цашт Расташт, инцалт ирахкислуш, хильча, цана проявиться дин хедер уже ди, как бы проявиться дир долчера дина уже штунде, это смысл летуш. Интернет чухуман что ой угар что, бошта. Тунде татильная шкшеца и тоже нормально. Так, нах, табеш чуба бестрелет. Короче, площадки ухар, пожалуйста, давайте. Маршал думал сега дедика хуйл лер мила духар хуай хамсар хуай. Ибрахим тахавтар дарса. Диос переобуться один адман надежно у Петра шансов. Ну, мог переобуться. А шведер мама духлан тягачуния. Somta tiish kuna saaha afira warqa. Hint sagويتا اشت مثلا تا قيتم هباش خولتو يا تا نبليانك الودس يا خينس جيم خولدس يا اشت تا راس خنلش تا تون بيلغال دولقتون هر اشت نيستخلر قدق تا راس ال خرتومانتير اشت دا ول نيسومانتي нормально махулис. Это вот если и сандол хум дюич дала раз ялца сагни слушаешь как бы человек если изменяется там со временем короче в лучшую сторону в лучшую скажем так халхца био баглеш хле наан байлевол женех короче катух чучуол шкот мишлича на свой я короче что био леялла из қи храс ел цахан ялч осознать дой короче катух чуолар адвах свой қи цахан ялч био леялар короче дутсу қиде гихш понемногу цани слуш из-за дикту наоборот это хорошо когда а если что я не знаю, например, Ховкузаца Белогвардеич бу, Додия Красноармеич бу. Юхсага ишт, со, короче, мы пскапские бош, еха оли, туа пьете, короче, мы пскапские бош, да хуты. Юрес, ял хош пскапское бешват, уж, короче, уже конкретно ханты да что дволечь или та проблем шесть дволечь или та хирам ты бечер рес или диха яхи мы петлюровцы бош диха яхи рес ял хер ситуация хитсло хан короче полностью уже это жаудаел ёло юга ксиха яхи мы псковский штадахи слуш и санта маятник из-за соти шаруат суна, например. Дахуа сел, дахуа цуқи иттуз идир уже там на порядке вещей мадуцунис. Там хуюкар дейтин, хайн хидек дейтин, уже все. Ца может ца нисвельч дикту из, но соти шаруат суна масала. Ету.
إيش دوغو لوخسا حمليني خالي أشخاحتني رس ديك دو حق دوغو إيش دوش وقرجات حانتا دينا فوتبوليرز أوش أيوة عن هردي دوي أو كامت أيارزين تشكبير بوش سايوين ديتي وقت عوراك تحبا وكلنا تأسبير بون هنا دينا دي دون بوش دوق أقروش خلات جبا جروزنا شو قيسان تارسو هاتي إن باشتا قبوش وستي يوشع سيحو يتريا ترقصو يوخا يالا إبيري أبوتا دا أصار دنيا دو أرداتر إبراهيم قولي تحني قدي حق يا لوخشي حق يا لوخ دي حق يا تونده ساعة تعديك مودش تدم بوش سيدوك عبيرس توني كمين تاريش شو سيدك عبيادك دا أي غرس يالخ صحتي حتى تق أدو شكو شو عشور إسان وبو يوني حقيقة سامبات تنعطيشم إتون ديشم بو تنقولي ويا شو سامنيني خلو سامليشنا Так, пока дистрел, я с минуты на минуту буду. Чукуш холе сюрчхучи цахумшхитушит обсуждать-ящие, и наоборот, сум больше мотивацию, и каждый раз лично убеждаться, значит, я на верном пути, Оли. Царство сюрчу кайсарх, угрожает тарх, шкира цакира цахумири ушят, ишсук эзрихита, наоборот, югацавош хайп. خلي полный период газ عقيد غزة واحدة يقول صوم نابورات شان لا أسيرش قيس تسكي ببوش شاء منا ولا بيه أسبوعت حاجة يس بقى عديش رصق بيه ببوغت أقا شدواش قوش تديس تبقى بوش عيلة سوق واخر عيلات تر سوتش قاسني ريتا إدني ري بري أبوتا دي أشهرت أقا صومتا شرط عقوز بلا بوتدين تمامات صحيح عليها ترتنا دويري وجا بياتراس خلي يوال وشي اتنا اتيشم بوال اويش ويغا وجا بات подозрение خلويش بوال خيطخصون именно شويتي المعمد وقاسويتك Dod. Ja esa перемирие саншин кашрас один кукш кпиттолс да. Перемирие да что да. خدعتك ديل да خزاحي والله خزا دك ديسا وادول خردو شو ده случай от и русу да.
Дельва велхал кумдуккуза просто, да. Det var her, det var etter halvdelen du ikke var vel med det da, som jeg hadde til det. Идук. Дали статью, сали статью, одно разочарование и боль, да. Ола, целая лук просто артик эмнаш, да, скажи, нормально, дэх, швейню кахар, борт боч, уже ца, дуак аржанва, церсону, уже ца, лам, цело деги, да. Так, Машо. Листать я, по-моему, вчера, то ли позавчера. Цаган тут что? Ишь, табарик, что... Хал ежош, потом я чуть посмотрел, вижу, Барса дочу. Ну, второй лекют свояхан, мне один Аллах ан паймуран, лишь, короче, в году уж судела, миск, короче, тоже использовать вещи, что ну, цун хидлак, цанне махуил, цанне, эдман повинен, чуа дел. Собур лойлцун, как, ну, Барса дочь, сагукас. Как, не знаю, Суня цалия ишта цале сун, он реч инвалидом, саган ишта. Муха из валата, общество есть, чего поддержки, что лилуешь сагу. Она хили шел штука, так, ну, что типа там, мало пойму, лючан, зауняденак. Пациенты надо Allah это ну, что-то такое в этом духе. И села на речь, просто жаркие дискуссии, да, почему-то пуха ездишь, что кисуну, Jim мою, что Jim погода, ну те хотят, что я улучшил, короче, это разница, военные допустим, что он через вот Тита, знаешь, вот так, и ух, короче, это чуть-чуть, вел конкретного, лишь. Их тем цинга вистрел лерхсоне, кучва, хэш вала, иктер кучу хала вел, шауи цоха эти часто, цуглю, лейтур вайцерчу, просто жим штамелда вистрел. Ибраим, сам сахаттар дал мегадары. Ибраим, инз убайком, чё моди да лохпе хум да цагоуши лер дуйца без причины лювай даже воуши да. Любой причин, дин, политик, даже просто ден футбол, футбол, да я, любой цагоуши люш луквай ден, да, постоянно, и сон хуба хандоуш лювай воуши. Дело, и, скорее всего, эхер дупе, клиентам швец, идеологичная, Сутевал, инзгуан, почу села, чуяла, сун ойшу, и знать, тачбош. Ойшу, сун, хир, цахиет, и там надо. Еще пацан, он что-то, и вернен, что потянуться. Сайдага, почу айухцун, луш, и халуш бадек, и сун шебе, акфариш, начу уоли, луш, да? Ходу, короче, багеч, короче, ветеран, цунду халтуюги, короче, ухал саца, вин сокун бистрелетиш, ин суна изахир цахиет, суна инс, сокучва худуичу, цуна объяснить, да, мал со, короче, вайхучва, дуичу, бойли, лог, оца, накидывать лишь, сахун, что ичу, из, не истахет, да, цахаз объяснить, да, эш, дуа-дуа, что, цуз дискутировать, эш, все равно он умудрился, короче, свет бактуа, да, скучаться. Ибраим, киса хаттар дал мегиос. Да. Вала, хаттар ждукло, сальна ответч сакардосон, да, соры, саши балбюч, саши дог олюч, да, саши мыслящий, шухора, да. Инс примерно бас, инс талюш, халюш, на видео, что спортзал, что тренировки, а что мышцы, да, что нормально, лук радует, что сон, да,
ще настроение юцун, да, ще результат гайт ляцун нахан. С этого он заряжается, ще цегулцашца. Ще двигаться де шукан хума цангар юх швацы де он, да, цанги хума бог швацы, ще аудитория юцун, да. Ще нормально сюк хача, ще нормально вех шуй, да. Цун чуба, цун хиж гук, да, цани примерно шарез воцагуй. И запись чукус цун хихаш, да, Инс примерно сехло царю, ас пример даем сехло цас, да. Цакир халха де она, ди де ара дехкана зарплат урезеттен штраф туа да, ски туа телефон лилин, хар лилин алла. Примерно ди де ара дехкан, ас долгиш дел болнах, ара висан со иш долг халур дацер эльч, да, тергал цависто де андуй, иш цахалуан гаха, короче, цавоп, ще цаадиан, поддержк цаам яц. Ну, все равно, хотя руки взять, да, والله, أسوق دير مدو أسوق. Хоч такого, что да худша, инакше зомби шсандиан, да, именно вой ногчи бас. Бусал ба керста атеист, буддист, разница яц, ногчи хельчани, и сагда сгалаем, че приход тухе, да ует да, че самодох. Именно вой ногчи, хоть один круг, что худша диан, да, ца шейт наш сан хамабогуш, опять сломить то диан, дуй. Опять он за элдит да, опять он за виц и хубанду вспомнит. Я цепил оксу والله, да, тук олича. Плохо, да ладно, да, цяда, вау, срус. Ну, смотри, конкретно ситуация в Союзе. Например, сосекшие аудитории, что все как двигаться, где шутка за МЛ, тренировки, шкодешь. Юг шех, что шедира, ох, бьешь, что мотивация выцунца, успех вообще быть. Вроде как умадаться, но смотря в каком виде он там общественной площадке, TikTok. Не, азбог, ногчи ще гукдо, че сянки дбахас, Ибраим, вопрос цаки термуацию. Нагасан из-за общественной площадки считается, как бы он себя непристойно ведет, или в нетрезвом состоянии, или в каком-то непристойном виде, из-за войца джимкамду, как военюка все равно институт порицания, и захельчта. Российский, например, федерация, 140 миллионов. Ну, будешь, да, ну-ка, это как бы незначительное число, и основное все равно нахца, даваешь. Именно он рассказал, я забыл, что война же сложно, это, тем более, вой культура, там, в Киеве. Того, Ибра, целый тетептер я сдал ответ, да, коротко, ясно. Ответ цела, ладно, понятно. سؤال غير تجمع ده هو بشيء هو تعبالخل هو بشيء هقارع هلاش ده وديل بوش خيط وين هتعجيم هقدم خلاق والويل هتعجيم مش تكوك تيك وهتدعوه والويلش زومش بدنش كتوش ده он хухуй трейрется хуш да саму келуларутся хуш кумшли уговой модердич иш дуй да цебра конкретно ситуация из-за вот сахиц глаза аж вот веш снимает пеш ага хоку дери вож дери это салички чук не азе короче ага дик да это хуман что боуш да это что аккуратно да deze дешки не Ибраим просто худу ха встречаю потом езуш как не это обширно дуется просто один пример реален да на реальных событиях Се TikTok чула суня шоу задонатит вина содат. Саму кечар савина ногчи ваш савин кеч кона задонатит вина со сразу де она хар сагду хумш Аллах чукуасан со примерно да.
Sunya şu yuka şırada дикконтритер эту связь холоритера, она меня просто да, само да, что подарок кумкуасан чувствую. Ой, и записи чукуасан да, и хубалбу, еще балбу, чичо хиткой, и худути, да. И что адмашнукой, это надо признать, короче, признать, дина, осознать, дина, короче, дуй тергался дин дала, или тагенуал дала, сухумно, и что положение, куда я гю, агушка тенниц. Девушки на этом Хундуй, типа. Ты тоже болезненно не относись тогда к этому. Зачем тебе там? Вот меня, например, туда закидывают разница, юбки, он кетч, вещи, разница, научные юбки, кетч. Вот, из-за дух пейдбочкум, дух из-за, примерно, больше сагуга, дошкум, да, спецасак халяцен, и хум лилдаром, примерно, больше сахит. Там разные люди, кто интернет, ой, юса лагает пеш. Разные был просто нах, цабеш, такие был, уж, короче, поехал, был, и что тейп, сун, цараца, кетч один, и сун, майскую сечь. Ибрahim, сокьетер вор, исак халят заложники, кьетер дик до наркотик штуш, я таяч, хиза вяш, сунг идея бахари, сокьетер вор еще я бы понял бы. Но добровольно, уахи, борщ сагден, да? Харкам наш дех, штушающая жизнь чва. Уахи, она юбки уж, киуш, вожуш, и хум лила деш, и свек хач, са шейтан база, люка, ца сум, ца вола, вообще ца сатанический, ца хули, ца молх нашли ваш мухул, сакин, уаху, молх нашли докцу, и скумдук из-за... Что даже сайны кетчины, да, используют сагах пьецо, потому что, кет был, куда допускать топцик в любой ситуации. О, куча, он один, это ищу, биохов, он один, ищу, он не штуете. И вот, сейчас стеклянные глаза. На этой теме, короче, я не знаю, уже полностью лагелс, короче, чего, да? Именно радикально, религиозно. Еще, короче, хайра оля, и он гечтать. Он отомстить, да, эрчить, ну это, да, ни хрена, сон, нахрен, ни хрена, да, отсюда, ну, подергается, потом чуть-чуть послушает, поумнеет, короче, да. Bueno, сунам, просто хум лилдар, шегдар, хум лилдар, я понимаю, зарплату махуахтен, дебош, заставлять тебя ждать, ищет ворса ден, да, добровольно, уахен, санте юбки уж, вож обсуждать, вож чукуш, хакуш, волать, дешевый хайпи, алхицу не даст, что низкий цена идет, да, за такую низкую цену продастся мудир, да. Сам цавях адман, муэду, адман халхити делда, адман халхити тандат, садок пархт мацахул садуй. Ну сам Джо заметит для нас, да, зулам да Джо стих хлопой, да. Главное, вообще зулам дичден, да, мы не понимаем то, что калам, кечар, венди, да, зулам, да. Вообще, наверное, это нам, что эллаг, дух их нельзя покорить, их надо купить эллаг. И массу, за такую низкую цену купить не натишь, войден. Дикка, да, очень страшно, по-моему, надо делать. Твоя ситуация, купить, вин, цапешь купить, винан, ухан, их нельзя покорить, их нужно паническими атаками, короче. Абдулачить можно, маха, Ибрahim. Да, Абдулачить, да, вот эти панические атаки, их и рёшь.
Такими приемами надо загасить. Да, вола и баду. Делда, из-за моина сун, панический моина сун. Ахчнак, бахчнак, балктя, массу вот даже ара будет нашел. Дандуй. И движение шмахилла сун, да. عدد يخنشا وبشدي عدد وغنا وصلين بولنا просто тергался вяша манистела сон духом гисуна тик ток чувак богда где читать но все равно сакитом бат все равно сакит кто умных наверное не повзрослел я да и Меньше керстнафить я цей проблем вопрос да хочу я лагой и хочу воли духовный панический атак. Это Aç oldu şu. Делна, я парма сунам саха хохан дуклади ранас да дукка хохан гаду волвел часайте хизу ахвелер содат того се через день санда се Макдональдс сивуч се парковка хас се арсо нет дуй се гостиницы уч хохан их маш гладуга волвел цуни гайт ма волвел на уху отшит висо дионда сдавала дуй таквир, динай. Дина, законно, так верден, да. С парковки, Макдональдс парковки, дух малатла, того штраф чутву. Не, инсам уже вариант, я дек дуня на войшу инсам квартиру снимать твойцаха, снимать твин чукваса, я да, цока, нож зуми нахбу серьезно. Я ж опасный хыла. Мин с парковки дохват вариант, я пока что так. Страна хисна, город хисна, цахумца да. Парковки хватит, шишо хадню. Азулян тубуха, Массу. ассаламу алейкум, беженцы. И чего, Ерели? Да. Короче, нах рыбалки абук удочку шукай сандать. Рыбалки абук кучурнаш. Дела. За низкую цену дует. Дел маршал. Сом тасовет это рожимош педу. Эдих нет хох ваттела мхайн юшук ваттела мибел дабир ба кет там бори вухо кбори бох дует. Дела, дисба, просто Сашип хую нахану каляла сопкинах му беха сунда фуэли вашдек цачота ца ни туда, ни сюда, короче, ни право, ни лево, ни вверх, вниз. Просто оно чего делал, и я вот лысых, ай омсдек дол. И мы сана дом, эдам дуй, и хиц дел да, цогохшин байши зра. Так что эдам тате дом, носухена. Сун хинца тому ощущению, как будто да, диасия позиции шлять. Мухардар, примерно, халло, цервой Австрии, Германии, диандуй, шидоз. Беженец, воган Германии воли, Германии диаволи, Австрия час сих кусы, это аршуна гуоли. Австрия сиаволи, хохара диах кусы, аршуна гуоли, да, тишца. Удочка квасан, да, рыбалки абукарнах законно диан. Дикш балхахамба, соч, диаберш, сиаберш. Дел да бас, просто шехан ят. Жалкий ханю дынянчу yok шо. Это джимми очереди продлить те шекина шкела куш да. Нормально хазше догол цене кела куше у кадяш букош. Мекшли далас то болд. Сисар büyüsem koçu ahılak melodi dallat. Doğu.
وأك بورزا كرول لفيرا ولرت يا حرام اه يلا. Ибрахим Акбарс уже, шейх Акбарс, он, что мадухам на школы. أخ بورزم دخون خستيتن دوت سو لبزانا هو يدعيستو يا كروتش Сачо эй зючер мразь писано мразь шац эх борз нормально هو اتر وقته اترس ومشتاته توم شيخ يحيى يحكوسنان أخبارزو هدرة توم شيخ يحيى ويتو بارس مال خدعوي على أخبارز уже دعوات دي شهور ورس يا تاجيم تهران كالي اختيستو يبيسكب تعجب поддержки чао же ايش مفتي يا طول شو قوي Пармат он ездите хуй поясаешь муху желтый пояс и черный пояс епископши попыщи разные короче Huna епархия как ема де протеирей бошта. Мульцериш. Россия Русивать Кирилл Абу Кирилл и мемуары всея Руси. Патриарх всея Руси. Патриархи, епископы, вот эти ремую, короче, должности, короче, и, короче, юкаях ездует, мотивация хилитать, например, двигаться даже. Маш, Доль, приветствую всех. Хармат, один вопрос к тебе, брат. Ты тут? Да, тут. Маш, Доль, Хармат, такой вопрос был. Напомни, пожалуйста, вот этот хадис, где Ибн Аббас муху с Джабраиловичем в постели видел. Номер сейчас не помню, это в Мустадраке Хакима. Мустар Хаким. Спасибо. Сейчас поищу. Потом, когда компьютером, я там буду, скажу. У меня тут с одним ногчи спор вышел по этому хадису. Думал, сейчас поищу быстро ему. Хлеборезку закрою.
Спасибо, что поднял, Ибраим. Вам хорошего эфира. Мажду. Взаимно, взаимно. Большое. ده شو ناخ تجمو Stens interesse har altid været leje luksus. вот цупан киси война му кайча цубуха хилла я бам му бана Це дадух der hav. Og kommunistik lande har obrok štav milishpo. تا تعمل ميكروفون تا وري انتوها هما ده تقبل يجي تاكتا Слушай, что связь дикая смеется. все هنزدك раздك сейчас Короче, из ЦР дадуодале 200 лет, в общем 200 лет назад цигат адахан, а что панки себя ашпариш. ЦР, ой ЦР дадуодешкана, цугаем ван цигат цааваз единственный из тех, ой лохчичо, шолотуан бе всегда бехкен вежен шбу, цигат вин сагам вацик. Хезарионс. خزر يحاول دوق سيجار. هون يا سفيت سون سيجار. то есть لوحر دبانش 200 شو هالبان بوتك بوي 200 лет назад дабаган бу сига вой цер дадуотале. потом дабуош хена цачес даяна потом цер ханун. Дабуобечана вообще я ханяцга часто. точно Точно да, цер ханде дабуобечан вообще ца хилуацга единственный парой шолотон дабуолушани. Цухена ну абаркшам хоч хлать по-любому еще гахар баганаш иш бомоцик 200 лет назад абаганаш буй абаркш бомоцик баганаш ну эти дабу речь я знаю короче муху зачистка шандиште райска хочу бож цер гулил до цахош сабол нахиш туна халматат бел даже береш зудри цан короче цен худак на цахош а потом они когда всех уже взяли и посадили там по вагонам короче и отправили цука любой буй стакан из-за короче враг народа на поражение овощ молодится. Так, был бесячаря, а какая-то часть тоже туда, Панкиси. Ну, я не знаю точно, Панкиси, Дуиси, что. Нет, Мэттик шмали. Dal Sahil Mohammed. Так, дистал. Подключиться тоже. ой что ца мовац интересоваться деш панки серса дыч берт тор Масюр тёвайте я, Панкиси, Дуиси. Панкиси юрт яс панкиси общее нохчи чему иш панкиси общее цевицу Иш толтуна, оле. А чуюк вел шолерча. Как район Сан-Лор, шукас, понял. Охай шуатсон. Вот кофе, агой татига. Там хату яхиру.
خشوة ترونا هنت خشوة Niet veel, jongen. خزان مثلا Ja, half voor hier 30 eens, ja, wordt hier 30 eens nog steeds. В общем, короче, связь дикиац. Ладно, давай. تيرشي تأهوي تأرش لا والله ما قبل أشوف ولا رأس واجد دمني Lacha jaznak pankīsit bāpoši ja rubātiek diezāt un tā interesjos qi qehde neni aliras sahan hoqshuvi antu pankīsies ultan wart qissölyt da'wan suusis gyrjimahka ainwal شنوختي ده تيبوش اشتسالج اوه تو يقش قيسالج اوه اشت هدينوتيها اشت اوه نخبوتيها تيجر نوختي الخ اشت انتريسيوش خيتن درس اسقي قصة دياتهم تاعت قد عقر انتريسام ولوكي افيرتشوفي اي ساعة تشوى حلوة لأت حالتا وولك الا بيوميلتك شنوختي ده تخنوختي دبوش شي دايش يا خوفي وشور سلطان ها إبراهيم ورا قلت حواتري حوات إز دوتش هذا يستخدم مو وخوي ولا إبوق أصلا خيازن إبوق أصلا أو ساعة تشيقو خاطر درسة أولي يرسة أو بروستو تلاحو شو هدو قدام خلدات إرسو وبريتي أمين دالا لبوخ عارقوش عن دولوخ شو تا بروبليمات Почему убрать амину? Правил шума нарушать, я ж уезду отханел, я ж хочу выставить шмаусы. Что ли, сею смуту? Или султан, который тут был из Панкиси, так? Почему ты не поднялся вчера и не заступился? ونوختي еще سيدي قيجوا еще نوختي دات قطوة شادش بوش اتحد حلوة اللي بيستخدموا فهمتون دير أس حلايا تأج ما إتاق ساعة إيشو مشترتو وقتوا ديتنا شريالنا تقول داتا ديسكوسي وري عندوش كيرا دات إليتي يرسونتو ديتسومش يوق بيوخم يو سلطان ديشتو هو دم تجنسون ساي داخل Ela عادة ديشسونم تغيز تار نوختهم وقتك ديزا وشا تار больше арбош humштух тар лардяштеш учише нохча ларинделар тар действительно ахма бухтал хари и сумхасита дари наоборот
خیالیات او تا نخچو تغییر تان بوصل واتا حسن دوق أولو قندلا تارخ или гыржи может быть, или версии может быть, и 100% дом. والله سيكتر حلوالي عم ديتون ديتاتون نخشر مخ خود خطيت حلوالي هاي تي اخواتي هاي جولس خزش هاي اكاونتي هاي يوزر شتايا خز خدو خدات عمدي قيت ديمي شعنيس وتيالا مغسيت Marshall du musst sagen, ماشي خيت تراجم لستات شور استاجم ودو حاجة وقنا ليلورك على لا يقولي بيت بوتش بولا وليل دو قطان بيت بوتش ليل ميكش دو موات بيتا ميكش دو دوتسك ديتا ميكش دو قطان تابول جان يتير داخر دو إيش باخلوش بات سواملو بلحا يوت إبوال بير دوي بتابع يحتى يتت حوية شور سواق تاقو شونا جين خيرو تيك توك شوا بوخا نوخشي بيرك غير بو هايلنا تسوت اشيك وقبلنا أربو نشد دوتيها رتساتي أربو نشد أخواتينا أربو يمحل غادع كان كيلا نوخشي بيرك غير بلنا تقوت تويل ينوخشي بيرك غير تقوت تو باخ ينوخشي اللي ما باهتواق تقوت توي أربو نشد لان إيش بوا بيش بقرش دوخشي لين دول أي جازة شا نوخشي يو إير دوتو ديري أتا نوخشي يو مام هو يو مليوتوش سام يوق اتدا يو وي غلقش يوق وك يلهر وها إيش دات يوش دات هاي لا ليل دي مليل دي أول هاي لا غلقش هاي ليل دي مليل دي بو كدو هاي غلقش هاي لا تلا بو دات هاي غلقش إيش تيوش دي ليل ودي شوقو يتي عربو هاي غلقش نوخش سيوش سير شين لا ليل ور تير غلقش وين دويش شو ناخ بوخا تير غلقش هيت دويز دا وحالق تدوزر حال خز دي تور تير غلقش دات وين تدويش ين خز دويتي لير تيرش هون داتش هون دوز أوي يتر دو سيوتسكي سيوزير توالي تور تا يغاسقية نوخشي اتبوالو شي نايش بويش باتشيها شي بوال بورك اتبوالو سون بوال بري سو قيهو بوال بير يبوال بوك تو بيشبك يرتقي ويش تو اربوايش او خزناخ وي ديكناب خطياتنش بلش بو تير تا غلق تدوز اقويناش تدوزري تير هون داتش قوش باتر ملش بو تغير تيجي وان حاج تاواي تورتك سيوزير ايرا توالي تور اقوينش تعديكنا بو خزنا خيز غلقش امامد مجمد او ديكتك خزتك وي قخيت ميخل تان يوروبي بو حاج ميتشنا داس وهلو شوقتك حكيسنا اخشلتشان تاويك اخش دا تح تيروالي يشخل قتي اخش دا ناخي قردقي بيش دا يوحكي چروم دا يوحكي مشي يوحكي تيروالي يشخلقتون اخش دا تشاون دا چوك ناخ تاخت يوتل اخ ارواتون عربي قوق يهو ناخبو اخ واليو دير هر ناخ شو بيتس نشبو بات
هوش وبشي بيوخمش ما يسغلكش ما دو خير الولي أقهر تحبول نخ شو نخ الحاليرن ها تاليرنش بيوخ بدنو حاليرنش ديك بربخ حاليرنش كي بيوخ الله وبشي بيوخ نخ عيز وش بويش هو كار شيك بويتش عشان تحكيرا بويش بتشالش قات امش بيش دو سودان يحموبوت وام مالي يحموبوت وام أفغانستان يحموبور هوشيت وام شيت بوكر بوكر نخ زودري حيز بو بيرش حيز دو يوروبيا كاك يتمش سبويت نورش قزح بارجي نت سو بولي اك شي قالور كار قزح دير دو قزح بروست امش سبويت كاك نو تا ارا يوكي تا اورس دوكي تا بوسل اريولو اشتاجيم بيس جي خد ديشا اولي اري يوكي تسوندي الهاري بيرك وقت جوا هايلنا جرب يوش اتسوندي كوكش باك ديك شا تام دوال وال شوكي اشتوك نوكشي اومنت اجيم كوكش حقي شال شا نوكشي وباخ واتين عربو انشدوك اتناخن مخادو سوندي لوكار غلقش ديت ايردو جيم خانالج نوكشي موات عدبت بيز ايردو كاري موات تابيتو تربوكار هنداج دو يجيبت يح الجير يح سودان يح اتعربش بيتيت نقتاك يمتك شاش حياكش شاش حياك كان متكوت سيقح سير بوخل كامني موات بيوتش بات سير بيوتش سخل سيقح عربو بوكشش سير وش وهاتا عين بي ابين بوارش ناختي زودري حيزا بيش بالا بيش سير عربو خلق نو ترى صورتني عربو بوش اقا سيرنو موات داباق كان سير تبيتيتن ويجوا هون بيوتش بموات وماك حباق كان سخل دير وبيت يشخلق نو ايش دادو ده وموات داباقر بو غلق شوي موات بالي غلقش دادو يردو غلقش دادو اك موات بيربو موات دو حربولي لذات سندات شوي غنسي غلق ديسن خيردو ويتسو اك موات دابو لتر بات غلق نو غلقش وغر بتي خونك دادولش موات شا دابيربو وغر غلقش دادو لن باق ايش باتون شا راس اتبديت اشترمش قهوك شو كوين يوكا اك مارشو تشيري ايه اللي تقوشو نستاتيش اشو إبراهيمي سورتو إكوارت إيتيلن أقصو بارمت ويندت تخون زاهم شكوارتاته كنا إشتا هو إردرتي بوخ شوخ كيتشون إشت بوخش بوكرش زا بيتو شاري زاني هر إزوش وصل ميالدك ليلو ديسكير تيكوال لي يسكير يح كير يايات أك هر جيخاد دي شو بوخش تاه يشوش ساتر إشت بيت بوش ديلش هر جيخاد ديس بوخشل دو نشيتش خيتو أشيش نوخشي قوم بال بوشم شيات وبشي بال باتسير يش إزيق ساتر ساتو بوكر سانتول جن بيلقوش كيسن سوام دار تجيب الواحدة بيلقو ساهم نوخشي ديش ويش باتشو نهورش باتشو سابول كدري وير نوخشي بي نشون قارا بي نشون بوي اربوشون هو قارا هرگز ريت ايو ويل خلي قارا نوخشي بوي اربوشون سا نوخشي قار سويش اشتا عيدل خيد هو قار نيان دوك ناخ نوخشي بوي وير الله ماستو وي هاري وي بو شو قار دوك ناخ حيزور بو قارا اشت وري ها تنزودو بيري حيزو ميك اولقر تنزودري بيري حيزو وردو قار كان ميكش دو وندا مغا ميدس إليلي دا تنسونت دوي توليلي نشونش بداي زودري بيرش حيزو اش دوكش ديال سونت دوي بوصل دنيا سونت دو ادم دو احكر سيقع زبرتتين داتس مغين دو سونت دو خز غلقش دو بوصل دنيا تساليلي نعري دين دارش داخل داتر وندا دين دارش Zanitsk dies 8 dies. 8 dies, 8 zeg zo is daar heel met. Ach gers iets 8 dies, gers dotjendel dies, on zo bis plat de Turk do. I Turk dir gahat zo'n 8 del dies zo. Ach 8 Mahmoud do tag wahka wahki zo do bersh do wahka do كتير باغم حباكش بيون 8 سخل. ايش دوحت شو هون 8 لو ربتر جويت ويت شو. هون 8 لو اس 8 حين تور ويت كدا و أقويت ويت هين كلشوك يوتسح شلم يوتسح شيت يوتسح هين ديكنين جور يوتسح نو جور مش مو يوتسح دو تخي تحبخ بول ناخ بو إيش بوه كابوكي أكيد هونت إيه ناخد أكيد يقمت كياكل خلا دو حد أولو شيك إزجو متير ولو تايرت إليتو تيك إشتا جيم كرومي يوح يوح كيتشرت إليتو يوح هون جونها ناخ قول هو تتسح يبول بيجيلك شاقول لك يوح جيم يقمت تيك أكيد سو بوكا أكتيجا نلوش ديتش خلو كيتشونا هونت أخوات لا هون دو نلوش ديتش بو كيسن سوام دو باخم بو إمكل جو راخلها
أخيرك إيلو والشو تقدر إز مجمدين قولي خد تروكسو تيجا حسون يوشك خيريو ولدات إيش درجن دوك يدين تداش دون خزادوش ناخن دي زاديش إيش تعمو ستريتشات داش دو خز درش دلار بوسنت اللي يتويزر واتر دين خشاش كونش دادو يلردر أولا ما متر هاديك تجوبار خز تجوبار شو يتر ور شو قيقر ور بوسنت اللي يتش درج دنجا خز درج دا حيزا بيش وين تديت نير هرم مش تديت نير وين اشت أربوه ديكنا بوتان قوش بوين أربوه وين ميلا غولي دوي قوة خو كانا قوة غولي دوي كم دات حو هاي نقشل داقيا شو لاقريح بول لارم بويوك ادنح بول شري بايس لارم خلقيت كم دات دو سويت ويك ده هجينك تا أوكرين تورك سويت ده هجينك اوكي تقاستنوك ده هجينك شو هوكا جويسترلش باخت خير حد قد بشاش ريشات دياش دات دو ادمنستراتين وريشات دياش دري باخ نو حاجو ويش وكتير قالك حور نو ايه ده هجينة وده تقاستنو جين متكو ناتقر شاش ايه هجير حور خطي واجيش حو حاجو وتسالارت تخش دلوك ديك او دير دو شيكرا هما ده توقع هالشيك ده دلرتون دير ايه وايترون حميتن شاش باخ حو حنرمان ليال شويت لارم بوكر خزاخيت لارا لور هاي نقشل ليلو غيرت نمتو مواتقا وما تقيد دوش داتنو هاي نقشل غيركم ليل دوكا هو يتسالارم خلقير حو بروست ادم دوي جيتا حو تيش نو هقصو بوصل بوبوش شوش كيستيو كانو قدامي جردو بوش ديالش كاسات يتسن هو يتسالارم خير باتر كم دات حو نقشي ويخا هاي غيركم مودو جيتا اقحو يتسالارم بس بلاس دات بروست خايت دوي بروست اشتول قوق لاقي هواش اشتر هنر ما نقول له يسلارم بوق وق لاقي هواش اتكلني حجوار ساج كم دات اسبال باش تنات كلمت يجيش كلني تاهو ويا دير هما وموات اشتيغ تا بوكر وتامبرز تعدنا كلاسيك ورساليرس هو كان دو قص حاجين تو ادنا كلاسيك ورسد كلاسيك تويش ويستخل شوات هون ده شر يسوميل دير خدي هرو قالش قضي حجوار هذا سمينو خيش ويستغلاتو ماتي هذا ماشي يولي الليلش خدي ايش ديال يزرو مشات هو دو نقشي بيركنا جربن بيحكن باتكوكش قوم دوي اتقوم تبيحكن بقوي قام دوكو ايش تكوكش بيحكن اتشوها يول جازري قوم ختسويش ام اي جربا اذا قومو شين مقاين دينوس بيرغو مرشو خرجن ما يقوم اتس بايق ايجير يومن مرشوي هارت مرشوت كوكش بحكنا اي مرشوي يقيتش دوكو نخبل هر كوكش بحكني كوما دينا يات يكون داخل يات ثم دينا نو قار هودين انت كوكش بحكنا قار اقشا نقش يبوخش ديال اجازه ايش قالك ايش بيت بوتش ديال زر دوكشو نو ارخيت ديل شو مليو عباده شو عاج خير دول تغيثون شو يعاج هو يوتسخه هون داش بيت بوتش يل شول تقدر يعجو هو يتسخه هون داش خيت سويلي الوردات شو شاش بيت بوتش يل ديل تناخنت اقلش هات خوك اون وايدوشن ايش بوشن بيت بوتش بوخش ايتا نرمال بول نيرت ابيخي ريتش دو شو خيتي شو نير بويتا شو دا تشق بولر اتيرت ابيخي تشاش تاق اون خويد دا بروت كي بيت بوتش دولكش يحدوكش اش تسيدوكشي دا كوريات ات ليرمان تويسد بقتري نوي شو دات بقترش نوخشي تي بياخلو رياتشو نوخشي ريتش بولك انت بياخي تشو كده نورمال خير دوال ها تير نيك بياخلو ريات قوم نيك شو بياخلو ريات سون ده هرتانا داكو شو نوخشي تي اش ماركي انا يا تشتي انا شيت خوات نوخشي بيرك جرب تكوكش بيحكن اش شو جيزري ديل ني اتقلارشو ديل ني اتقلارشو Abana hota ko busul mo na uy. يقمع دياش ورقة بوصل بموات في صورة حدويته الله Помило. صورتي تاشو بوصل باياتشو يا نوخشي ياتشو
نقش سيدو إيش نقش نقش قوي تقوتوا ده واحد حوسه من له في ديستريكت شو أربعة وديست خلا تغلاش دا شو لدو يحكي جيز ابن وقعت قميل شتت هرم شتت قميل ده وي هو انا بوسو بايات حكيستايات وقعت قميل ده بيوخم يوم نختخيت شو شي ديست خلفون هرمش نختخيت شو ويتا وايش ويستخلثان ملو برجر بس بسني Busal buj milo flash čujos, so busal buj 71%, busal buj. ححينا تغا فيتران ححنجر حيا اليو تغا Veteran har visst skulle ha apustit vi runt så buj. Normalno što vista hunč pa neka vajca deš da hakuć. Vajš vistu a cela a vasit ajim da pa deš pa deš. فيتران بوسو بايات يا كيستايات Da jim obuose, od buhata padeš, podnjaca da je. از مال رو کرد و پیالکشتی واش لایک شی هوی سردچ کشتی اه مال رو حال بولید بیش بات شتی پیالکتی ابوچ لایک شاکیچ دو که سردچ کشیاکی دیس که گوشت حالسو مارشو ليه ما الشغل نقشه ما شو وين دم وغاي ابوخ كورت بين اتشو هو تاكيتا تشنك بريتي تيرم وريس سنة Etsel hit قميل دينا سر نقشل دوت شر مش دوت شدو هدو من ديوخ سرا شو بوصل دو بوش ويخيت نقشل دوت شدو نقشل دادول شدو داداق شدو لرد ديز بوش سام شو يوك اسمو كايت قميل شدو سو واش هاتسي شو نخ دول خواتش سو كايك دويتور داتري خ ميل جيم خلشي دويتور داتري خاسون هو كايك كات شلو دين اسر مش شو حاج لخاله يقولو دينك اردلج شي مت توتر وري خاسون هرجيز يوك мысленно что и что كيتسو انت هوك ناغ دوتش دول نقشل وبشيد دك شوكيتا دات يتسومش هودوتسو بالا بات بس ديتن دول كيال نقشي بيرك ملم كيال لاين خام دوتس كيال اكوكش بحكن اشو تك اربو انا شيت خواتين نقشي نيك دات خواتين اربو انا شيت خواتين وال شرهم ديتش شو بوسو دو هردو شون كيرچو تا نقشي هم داتشن يتون ديتس خيل شنو داتون داس خيخني ارچو يدوتور داتر يتون دي ما تخيل وكارتا ورده ورده شبل شغلتي اوكي قول خو خليتي هاوس ديزوي ولي لي روكن داس ولي لين هوكن دي داس ولي لينير اوكي دايش كديرو بالخير بو الكو داخل لك هاجر ايش بوخ ايدايش يشتي وين ورده هوك هروزوه ها ايدايش سيوشوين هرقوم ماستخيل دايش بودو ورده بوخش يخبر شيت شرمش اتس دايش ولي لين ديتينش دلخ ورده مخارشو شو ده شوليلين ديت دو شو ها وات اديتور دو عن ورده وذي حيو ات ورده شوليلين ديت خ ديس قون ايش دايش خو اخايته ايش شوك لي قردو ورده وذي هروزي شو يهويو حديث خلدي شدق حديث داويد اخنا ات بيرت مال شو داخل خوردون اديت حدا من خلاويت حدا من خلاويت اخنا وليري هو يرتراوسو هتقوله وقتو يحكي تا ورده وزي شامل خايتات يا هو خايتات يحتاج سون سي ورده ويت اجي ويت حدا داويت سوق يرتر اخنا شو ناخل دوتر دو هدو ورده غير تيوش دا داويت شو ناخ واليريون بكنا شو هو ناخل ايش دا موخ واش دايش موخل واليريون ساتر ما خدور بون شو مشي اش نوخ دو باغات ايش وطلينوش تا نوخ بديز شياتشو تا نوخ غلط دات إدي عربو أنا شيء تخوات دو شو يو ده أنا أتخلار شو عامل يتعول شو أربوي постоянно تعيش ول ويجنوفشل سديتي تغيرش بوش هريت تسديتش حدوش دريت ناخ بولا بول هالنوخشل وي مارش باتشالكل يستوچو نوخشي زكون خلاديز مواتخل بيز حلغر يا أربو يا مواتبوش نوخشي غلقش خلاديز وهانز جرجل وليل دوز ويقاستو ديز سديز دو عربش
قيستو اش او هانس وليلو ديزا هانس توامب بيزا هانس جرجل ليلو او تخاش قاستو ارتخيت جرجل يا شو اربواش ديلو تديزا ايزي وليريو دو حقوش ليلو تديزي قوش دوي اتخش شدو تخون ديت غير شو هانس هونس وليلو دي تا نوخش تيخ دا هانس جرجل ديز تديز هو غلقش يلو ديز وين تاي نخ هيخن بياش تباح كابه كان خلبت دو روسيول چين دوتسقر دو وريكش بوي ويكينكش وريكش اولسر ورانكش اولسر تابولچن نرمانش نوني سيرنروچ разные мечкашиш рацкш албаш тун да каршо тун kügelde und sa kügelde sa dakia nachts tlat dushun bacha меллину маюшун наша земля богата и водами рыбой и всем только kügelde да кар алах ирюрикевичер иш дахкен бу يقوى شوي سا كي يحوج نوغرد يحي وج ميشاي تا غورد يا واخوشنش ايش كوغل دا بولبل بوي يوريك شبوي غاسك شنو دا شي دقيا نختخل روركيش ايش تبولبل بو يالك بوغ وج ايجر بوغ تشنكانت ولاديمير يوخ تشنكانت سويتاسلاو ايش تبوخ سويتاسلاو وج دوقو بير وشي بويش ايش تبوخ وانا تعموا ويك تانك دولترون كوغل تباخ نوختش تان وين كوغل دي اشبو دقو نخ هر عربو يوبو هرم شاتسي اتور نش عموي هوك هر يزين دوشون هر دير دوش بو شوك تا آية دوشون هر حديث دوشون ها تا يوشوال خيطت آية حديث دوش عينا داتو بادقاج وين ايسوني محكر اتشو حاجي بشول حاجي اشمل ايه بشيوخ سار وين دينا قوش دو وين كوغلش ديش وين جيخات تدلنا دوت وانبا بيزي بوخش واشتلتش هو خلا جنك وين اشتلتش ساري قام حق هاي تشوخر شلوت وان بالي تلتش جنك وين هو خل وقومت يا هو خل جيم تناخل مقرداتوي هاي ديتول ويش حبوسل بوي وي تناخشل دوتش دو هو دي ناخشي وبروس يلوكس اتويت نوح ناخشي وي سون بوسل بوات وي عيوتك يا بوسل بوي سوري شو بيتش سيوش حاجه يوخشوا ديني اتخلارشن اوتالينومش Väldigt jag hållit biten. ويستغلش والله وين لا وشو تسوي لا حي ايلو يرتكش ايلو تاخذ ما نخدوم سنجي شو يوم هاللي Joku jäljellä on tuosta huoltuna. Joku tseli osastus. تسلي الله يدوش دخوات Muu huoltosta vai? TikTok إيش chuhina. دوزيش تيك توك чуха междик чуха на поле боя короче ты утюг чугол фен чугол унитаз чугол массу метео что вот это дишь Du ytstål nohtjol. из ночи чунде хурдат Nohtjol vaisa siekuna maatsa. ну ночи чун дис ночи алгуду татарин Vain tsundera, oli klots moista. татарство удоха дис например милуй бурятал удоха дис что шеше хатина чудиле хатана казахстан я цана иш талхи намаз Kaç kadusa? Казахстан именно просто как пример реально нашим самих халанов это что вообще будет арианский мацо будет то что кайчишта но ночью примерно буду цахи номер Wow, nohtjol ja vaattor sussa. Sunne. Короче, сумма лекали. давай в общем проверку например что хадевишио, нендешио, деишио и так далее. Хайшич, хайшчуй хархиетум полностью цун юха ошалда цун улка хажа
تند حيش برقية حي تا как бы حي شور حيشت حيشة أنا إشتان قطع разница خيش إيش تيهم شيت بو كدوق عادي ها لا شيت sen alla yolluq doğru salıyor litas ezat salıyor Emel vektör salıyor satın Saviyet erişsen دكتور مقلج معك опасно дудуй что хуярся как бы третий шейтхлер опасность дукри Ha مثل момент شو ночью وعيوش شيتريش Allah da Никогда не quatro цахло. Никогда не цахло. Dokela. Никогда не цахло. свобода иш там не нац юат момент хул шпешхул разные люди бывают цонгшнах бат уж масса мета хул даже деца короче хаз бол шпешхер бу Да, hinzufügen, например, дет виса варианты, я цахляти юка махрам цахлич. سقيتنا يقاتنا Ist разная ситуация, что не над. Дочь, а де юка, а да вы юка дочь, он хала дава тишат кэти бо. я тебе Нормально, да. Все, қиыты. И Мило нах çaldı çap. Фиолета ой должны, а да Söyle nakçı oldu İbrahim. De yok doç, dava tişat bо koşun hava. Велвете кто это на было 喂，好要弄回来的，还拿来要yok doç, dava tişat这不。 Şiç boğaz Hada boğuyor kaldı, hada o hala yok doç, dava tişat eti on derdi. Ya, bu çok mutlu. Hiç mehç bu biz. А шич причем юкус? Не, например, рэсты бой, рэсты Освободи. И хашич я тёк до чуала, да цоучу. А ту нак ба ишу и хон hala нак би чишу тун yok до чуала. Нак бат, нак груд. Грудять. Ему пор И я Шурамел, так, давай, ты швидно. Yok doç. عايشة تولخانك على رسولتهم سواء نخلو تصلوشي وطوية اسكوشين خلوزة Або исключение. أس بوقت ساعة زب إيوتك ساعة وقينيتا Ха. عايشة تؤالة ال Ху айшету эл иwotag мил иwotag. Ну بايمرن سليم شو يخشينا شو وقوي ألو سليم يوتس Ивакайна ю айшету армасал дук бош паймарига шайл чубош бобешна. Шиежи ю айбол чубоч. Азнека боч хабах квашхлок. Пайхунда я чуй? Ой, бош. Шо паймари амасал дат? Паймаро венчайна иш зучуг майалир бош. Тадаметя хацан окцани бием датчуни паймаро яла дат. Цунде айшету цуди амасал юч. Шиежи ю аршинек боч шайл чубайло шлок бахкай бешна бат. Татвег васлу шла уж хачичу цунчуа. Йохом шюче бах шла уж хачич баслой. А иш нормально, мадудуй. Мама да, нормально. Исключение там случаи кахляцы Исключение со случаев цахоль. Исключение алчхоль. Айшатан хвала хонху цахари. Айшатом цабо и исключение. Айшато и масал дубо эльчно дитан. Цанаметя исключение цабо. А хон цула дикха хай. Айшатя. Ну, случай, где моя Алиса, я сам. Ой, ну, случай, он маситали сейчас, любой случай, тёщу. Масал яцутир. Кияс оцена аналогия цунцани. Иш бабеш то шариат.
عايشة توتن ديتون جينا بايمرو تصعديش توتن تيحيدينا وتاج بايمرو هرهقون بيم داتشن تصعيال دير تو إيالك إش دوشغلا إسكوتشيتنا تو تصعيالك شادقدو مسانا ميكش إش تندي تو دالش عايشة تو داليل إيوهين أهو أيتح عايشة تنشو ديكا الوالحوهين عايشة تلتشول تعني عندك تقرأ الولقصة تحتون دي عايشة تو مسال دوي باش دينك إسكوتشيني يتان بوا يول دير بو فصل شيء عايشة تو إسكوتشيني خلت عايشة تو هون ليلوش دوي مسال دوي باش هيت عايشة تو رال ديكا بوا هينز مثلا شو ديكا بوا هينز علمنا يا بوا ما تبروينك ما الله لا لري نايش ومنا Вот мать правильно йоде, то исключение юца бош, то динак, то баса аят и велчултя. Шайо чубакки бешна буй, мажял бол. Ще иши чуя бол, ще иши айо чуоти, тун бош, дик некат убойти. Йо шайо чуя вахшалак, ще йо кумадоч, парацун алахил. يوتن دينا عيغيتن بيسو عقيتشلا بيسان وواجواس لشمهلا خاتشيتشتا وينوت يشادو صورتكيتش سوكيتنا تعيرا شي هم شي تواصل يو عايشة تي يدي هم تاع جينير تتيا وقوها جينير سون سبيرم جينير قتيا هاي انت جيني على يترير ياي وقوها يترير وإيش مدات أسئلشني بدرت يا سين سبيرم جيش ما عرشت دعيو أخي دعوة يتري أس بدرت علامة ما دورتو إيش مدات شايقة نرمانا دوش نرمانا но шич ёк дорсон hala утта яхтус шварц лучиш моей войнюка das taumschlelen nein taum nein nicht beja nicht umschlelen beja nanti ёk til dies na idine vis me da beja nicht Стундел бах и нагасан хона прецедентах масне вил случаи что он одинак например Россия часто юг случаи на короче has dolş даже жалда сунца has бол так о жалина yolлакт этилен махрам везите я не пойму مش конкретно القنين شو نعبوده مش نلعبيته редкий случай شيء отклонение шухче шичит has бол шичат его юг отклонение не приносит الله ده اخواتي دوزدو الله ده اخواتي تا دوز دات арбаш شيء ازوكيت دي تبع арбай بري شنان عايشة تي شو مصر بصل بشتك عايشة نان سن خليل إشو عادلش عادتش إشتو بصل بدين تا الله يوم داتك الله حقلش بيخليات بيخل ديلا بو قونسي عربو متا الله يجديل بو كرك ديلا حقلش يات بيخل Жду пророчество мое так хилда. Угга простойник олмос шорт ушем. Поймал шент я, ты поймал херват алла. 1400 лет гину хаста. Поймал шент я, поймал херват алла. Чайо додаю про Крым, али да я взял hitя. Религия, мы тягалуцена про Крым. Религия, религия хунди обязательно. Религия. Пророк был куда? Хунд религия. Ёкиш. Хунд. Хунд религия. Пророчество я шаг Богу. А пророк наоборот, пророк вату толти. Пророк, вообще будешь бац. Пророк, по Фрейду, оговорка моя. Посланник. Да. Ну, это ват, пророк, ват, вообще, еще ват пророк, тут я последний пророк, мухуль, еще ват пророк, бо, тут я пророк был ват. А еще ват был пророк. Пророк, швольш, هو دينك دير قاعد شخينا آخر وقت علاقة القشية ودينا تو وموات ودينا تو يعني نقول شو إسلام دين فمير распространяется وي تعال распространяется что ما يتسولت вирус
Вирус тоже распространяется. Хорошо, вирус, Если вирус что-то- кто-то есть. Если что-то распространяется, это не всегда означает, что это اللي хорошее. حيقل دولنا تسوغين خلا اللي انت باتسوش чтобы إيش دقيق مو Ich boch bit dir Zawi Boya, ich boch bit Zanik dir Bats in East Boa. Zwot ja bol bit صن دليل ده تعدات دال دال I dalil dokom, da su je boh nis Boa, bola nis boh, zwot ja bol boh bit dir boš, ke tak vats kod I din drico vaht ja do. شو صن عادات خي صن قطع يون كسر правитель велчил так кисер иште Хорватия Jedan del da, je tient loši varčon. صنع علم داتا Hu kisra Hrvatska, kisra, a ujitica. عادي استجنون ويزنتي كسر خسروا طرد عواجو تحت سن правитель Хорватия Vizantija, kisra hasro uj. خوي تاسن خسروا طرد وجون Wa huju halon je jiclje, hujica u špaltjanica. Hasro Persija u kisra, kejsar u Vizantija. Kejsar davečki, kejsar Hrvatska, laco kejsar Irakli, davja laco tja, pat 70 kejsar Hrvat Vizantija. وليت الله 1400. بايمر ولا يوانا Вода хаш да оду. Сколько правителей, до какого года Византия стояла, и сколько правителей было после правителя, который правил во времена Мухаммеда, или да, я хожу. тричана خسروا طرد سن правитель نتا или Хасро второй Персия у! Византия, Мухаммад Давечут, почти 800 шаралитан Византия. شنها أسوي بو كودو كسر دعوات Вот إيش я- правитель 800 шаралитан, 800 шаракиса шхилцавульцер. إيش تونش ما تغلى الله يخصوصا Hu ich Jonisch, mit Janiziga, ich Jonisch. وما ده تعال صنوار Handel, Digga, mit ich Jonisch, ja, Zana, immer das. كسر دعوات كان خلا أتصور سن правитель نايتو ده Да 800 шарак, правильно, да бог, цакет. Он дало. أس حوج كسر وي إتشوغ وبوغ شاتون خلول إيش تشوغ правитель Або и убоча, чё хелу. علمنا بوت وشرع دي عشان حديث Милуэлэмна, хуэлэмна. إيش ابن حاجر ألس كلام Милуэ, агайта ала, том страница цеуют, эйлэн таги. Цунтяптар цеую, страницу том мою. И цаила, ожа ворсвэ. том страниц дагя есть наш ну есть она Дага моя зоишна кылацач. Тянг. ну ле Тана метя, ец. ابن حاجر بوش يتردع مين أصلا بابا. شو شرع دي عشان إيش تعلو والله يعني حي شلطة. هو ديل Ищонок ту. Ибн Эджу тахата дорса ишт паймагу магин до бохчу шичу ишт тахчига инан вай харин хилях нан бохог элоча бохог даричини прансе Им лётся дается любой умыти. Башлам бочо. Еще долчо, мэри, ген туда-сюда, я сошло урор мэри цукбэ. тахдит ма бадат хуза Инзари серьезный батин. Нахчийская история, башлам, нахчийская, нахчи бож. Нахчийская бож. Дилша вот это вот и мажи. Пястила, сурам куитила.
غيورترت عن مولي نيدين حجبوا بوق حجبوا خو خلش دادير دبرت حجبوا بولي إيبان حجر حجوانك ميشاو Böyle acayip diyor şunu kadar. Ne gördün? إيبان حجر ما صار فيك يا عينو أجلايو وبلش Boğa. Юн Боа, он реализация читинства века Ашвейза. У него на руках не сбывшееся пророчество. Он должен решить дилемму. Мухаммаду Адиса Ба إذا هلك كسرى ولا كسرى بعده كسرى العوائج وضيحك كسرى خيروات إذا هلك كيسر وإذا ولا كيسر بعده كيسر العوائج وضيحك كيسر خيروات شو قلتوا أما تبوه XIV веке Ашк Ибн Хаджару Цункараа несбывшееся лжепророчество Мухаммадаю. Куда детство? Артиант Кларта, пойма бош, ты штали алерта, арма идиот тёпок, аллага сыща, кисра, руать алера бока. Инжали дук кисра шмала, Иракли, навечу, Eerder zo doe je laat zo'n christ maken dat je kuk daar kan. Dat je shit ha je kan. Je maakt bagen bin, maar je wacht bij zo'n waliter mooi ja خليفات يعني. حقه الإنسان وياخده. سواء الإنسان ده споемар валял дешна штук не сбыться один. Хорошо, Бухари 200 еще долчу да я не пойму на вельч. Типа Так, цей смисл моя це достоверний, де хадис і збиться один цолч. У смисл у цьому. Ей, цу нуарцан, у смисл, чоловік ця нуарцюш, ця наш. Ну, це смисл моя це не. Цу пророчиться збиться це один, чути я це 200 ще дальше. Збор, це ну, чоловік ця наш нуарцюш. Я штайкал долж бачиш довго. Я деко читував. Баст вацтеси. Ти ще hotsat ша дела мау. Дал до ричу киштралач. Я аржит що ваше де калено бюхали. Иш да дел вот вац шун дел вац матч вац бол мадат. Або собственно она матч. Не значит, что его раз там нету. علم там достоверный, но аудал хлоп да хадис. Миру достоверный дин масит айланд. صحيح بخاري شو достоверный 700,000 حديث وحق خاجن 3,000 ترينا. حق خاجن مش حق. علمنا. ميرو علمنا. من علمنا خاجن صحيح بخاري 700,000 يوبير 7,000 с лишним хадис хахаджан айлам так милу. Кто это? Кто этот чудик? Покажи мне его дом. Мы его дом уничтожим дом. Беру я агайтацию. فتح الباري جايين دون تطلع دونه. فتح الباري جايين ابن حاجة لدق خدوت تشوا. أسنس كميتاريات سن تحديثن. خدوت تشوا. إيش جوليان خيروش كي ديناستي خرياتها كسرسن.
Ульяне, меча метя, у страницы тебя я зинду. Ты что, там издательство унагил? Любой нагил сюда. Это таеша, вот у тебя я зин. Дар аль-Марифа издательство. Ну. Убор у тебя. Пророчество касается именно прекращения непрерывной такой же династии, как сасанидская монархия была. После нее не будет Кисры, в том смысле, что ни один правитель не соберет такой же власти, как он, включая весь Иран, Ирак, Хорасан и другие земли, как это было при Хосровах. Хосров, Кисра, Кайсар, Цезарь. Уду, Цезарь, уду. Ибн Сабит. Ибн Сабит. Цезарь, але отсюда. Цезарь, при чем тут? В смысле Цезарь, при чем тут? Хадис Цадяша. Ну, в комментарии, Хаязи, ну, Хаяли, ну. Я не комментарий. Хосров, але отсюда. Хосров, ладно, Перси. Южный холи твой. Кисра, але отсюда. Кайсар, але Цезарь, але отсюда. Ижиду. Ижиду. О. Так, мечты той же Бог, что вообще. О, Ибн Хаджар, мечты той шушиши. طيب حد عندهم تأخذ حيوش تاعتل تتوشوف В смысле, хаден должен тохол хавиш? Ну, эллак, да? Поверхность حيوش تاعت. Короче, ан луча дайса хиз деш. عربو بقات ابوي خام هاي. ан луча дайса хиз деш, ну да? عنده شو ايت смысл خلي شو تصير. وإذا هلك كسرى ولا كسرى بعده بوشن ما سمع ليش عديوش بخاري 36-19 دوي. بخاري دوخا. اه. هو بوغدو إذا بوغدو. ونفس عديوش تلي. إذا هلك بوغدو هلك بوغدو هلك. Погибнет, смерть. إذا هلك بوغدو. Когда? Когда погибнет Кисра Богду, из-за Галака Кайсар. Когда погибнет Цезарь Богду. Да. ولا كسرى بعده Богду. إيش كسر خير مواتش الموضوع. إيش جميعادو تيجا. عربو مواتنو إيش. ناقشول. ميعادو عربو ماتا إيش جهودو. Такого же. Такого же художду. Арбо мата. По отдельности мяч лягается слова ще. Такого же арбо мата художду ищи. والبلاي ولا بوكدو ولا إني بود إني وايدو لا نت إني ولا كيسر بعده
Кайсар бо куду? Yok, трофей, правительство, це Титул. Титул. Кисра بعده богду. Цот я. Вот тулцун мята. إذا هلك كسرى велчултя, ولا كسرى بعده. كهروات كسرى цултя. Тан Америка президент халак чултя, ки президент Херват Америка. Тан ол президент ле Америки 800 лет, тига ки под 100 президент бог. Цухайна уже 14 века, уже цултя под 100, короче. Правитель, Цезарь, президент Хиловолш Америка, цачаш гучвол Ибн Хаджар бош. Запаяма тиеш шуша бош, са идиот. Да цумбуйна хадис ду. Хикисра давач Хирватиял. А цун гуш буш, инза леч буш, цултя уже под Эзер шо чак де Аллах. Егга Мухаммади. Да удидуцо, удадесун. Isto Julianos по кордоне Сирия по кордоне Аллаху алям в конце его. Цун мнение, цун фантазии. И что? Поймешь, деснешь ялла, то ялдо деснешь хочешь Аллах. Хотя толкование, уж таумаца, уж эстан билгал хабош деснешь душ. إذا هلك كسرى ولا كسرى بعده. تا أقيم عنج دولش دات يوقع. تا أصلا первый класс. И там бата арбомат. Просто ешь амин ол. Беран хор. Ты тига язина куду. Арбомат. Колку чем бехурат я уду. Тавелети тесю. Элкам хубо. И Бухари. Достоверно. Таас смысл моя. Таас выцелится. Ой, достоверный. Хадина и алхата деракасо. Хадина достоверный. عندنا تيجا Бухари, Мацаина. 9 века. Мичаина. Персия. Вот. Цогу, самый сведущий, всезнающий умцаматоны имел доломшха. Ну, шауи, янцо, штенк. Ахчбаны, отстюрнаш, придумал, теж. Лилшвол. 700 тысяч, короче, хадис собрать, не расаку, хаку мода 700 тысяч, хадис собрать, короче, машадуцан, ича дует, ашаюка, короче, массу арбашюх, и мелдо хадис исследовать яш, ю и проверишь яш, передатчик яш, проверишь, испытаешь яш, минимум 100 шамадис саган, просто вахая, не амиадияца волш, цуа бинбол, балба. حديث داريش تبوني. وانا بوغير اللي دريت انا كتمر انت خيشو الحوش صندوق اختشتم شو دوجه خيشو تاع شافع ور مور تايوت تنر داخل اخ حوش تا كيف تاع خيشو دوجه تاعشت كنت Prometeu, куда уя Prometeu? حديث تاخدوش هنا. تبقى تيجي خلو ترافيش همش الله دعاء. تراتي تبقى يوك ده تراتي تيلوك عشان دوك دوي.
Худой? Долща. И трофей счастья, гайол. Будет непременно потратить их сокровища на пути Аллаха. Ага, ну. Так. Умар волшайна. Хилма хиллай, так. Из-за пророчества Санти Пацаули. Вот она пророчество хочешь, вот она антипророчество хочешь, да? Плюс-минус, да? Я лояль. Не, ахам хайауш, толкование, я тирцем. В смысле, ама было толкование, ишь хулька? Она пророчество хули, а лжепророчество хули. Плюс-минус, короче, хулька там. Мощно. Ты смотри, короче. А Бухари матязин дубара, а почему? И солтверка. И солтверка. Уже динерия, Омар, реалерия дин. А? Ё? И солтверка, Омар, реалерия уже, я бог, дин, реалерия, ты займан чё? Бухари займан чё, уже реал, дадойлун штуешь? Уэ, ему вот так пророчество. Филдельчут, я зин, пророчество могут. Я уже логика тял, да, видишь там. Надо что-то язык. Логика. Ладно, гусь что язык. Ну, Ибн Хаджар, 15 века язык, ну, короче. Так, исходя из этого, Бухари 260, sen выгодно, мадати хадис достоверно, да, барис, пойму, велчуда. Тебя выгодно, любой хадис, до тебя надо, короче. Мухаммад Антип, Ипалич, И недостоверно, да, что даргунда цатиецан, выгодно. И недостоверный, да, персуодер, и арбаштер, кам халакдинде. Теперь поймар, идиот, придумать специально. Что Палич придурок и придумать. Вы ж придурок, еще языца уж буйхуш, арбай, ба? Вы ж яхи ариоцихуш, язынчи. Персуй, Бухари. Техан Хизбадини арбаш. Та ах поймар, ялла шей бош. Те зудри такуш. Аллах мабини цариш. Иш таде как Бухари шей, нина тунди. Та идиот придумать инсан, поймар. تعتقدني تندوال صاد آية الرقعة تبقى مريم عليه السلام وتجيني بوش ساعة مسلم شو رزيزات مش مضوي هون نازل رزيزات دير دات دير دو ساعة مسلم شو هون نازل يشتغل Царь шей поймарши, царах шей бешен, церк что карбок, царь то карит, хуна. Ута ты не можешь бояться. Цуба одежь, да, воен почту и не. Царь же, царь поймарши, царах, царь что кар из война муслим мой, царь. Ама от Мариаме цахла харвад маш. Царь что шля. Петё. Буквально ты можешь уболтать, ты сестра Харона, ты ахиет, ну, типа, дозал дешь, и что? Буквально ты можешь уболтать, то есть сай муслиму, Адам шула. Да, сын Адама, буквально ты сыну Бог, да, то? Буквально был, да, хадис, хадис, буквально был. Выборы Езая, хадис дал дуа, хадис дал дуа. Хадис дал ждала, и буквально ты можешь уболтать. Они называли своих детей именами своих пророков, типа Харуан Цеилш, Харуан Вашвар Марии, путать царина Боцу. Буквально Вашвар Боцу, Хоп Мариами Харуан был. Ама Исайя муслим хадис придумал, что мельчайший ювелирный деталь упустить, Оранжа Имрана Хаяла Шамадар описывает Яшуз, как она рождается на свет от Имрана. Имран Мариами Харуани Муса и Берштол Имрана Иса Паямаринан Мария 1500 шахал Айню Айн Буиш и семья.
مريم عيسى باي ماريناني تعاهر وان بروش وشتا هو يتاع عمران دوش دات هو صورة عمران حق داري داديشو بريان دنيا чумуйол буквально родила жена бош целый адыч что буквально да цветов дерево с водой. Куда я шишек ик баш? Is where? Не в ту дверь зашел, перепутал. Так, давай. Мечабу, епископ, что буйхе, адуйлан что ли? Епископ, патриарх. Паниковский. Паниковским чаевы губа дадите. О, юка, мандраж Паниковского, и просто исан. Исан, короче. Отцул, яхьол, силаду, дуяналду. Сославный, короче, доебал цена, бать, просто Паниковский, чем ты олквас, да, это того синдром, блядь. Все хочу, волле, в тех гладиатся мэкшон. Паниковский, чем чисто паник, чего варишь-то, да? Вай, бош, да? На ровном месте. А хэра конкретно, шугняк. Это что, Паниковский, большая ухузаться, паниковать даже, шугняк-то. Ну, шугняк, масса,
Так, Абрек. Ашо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشلول وجري مودة شموك شالدي. Ашо. أتنا رزق نوك شبي. ودق شو عود وتيمن شو обсуждать тешикш. Короче, начал дать. И то, что не то, что а начал уй. Да مقاوق سيوري دا ينخشي بولشن. Все, так, я помнила просто, алга мать тел. إقي وصل. Это алга хельчей, что начал, сатер дошер, да, так, что войны айдал дизер. Так, начал, я такой. نخشوا صون بقولوا دلاش نخشوا سينتا قاب دي اشتعان يلشة ودي حردين تح شاغو ييزو الدين تح يلشنو عليه الصلاة والسلام موخ دال مباخ تقشول ونخشوا قاب دي زوي قباخ شوي ويقام دعدير دوشتو قام السنة يولي خيتسو Эльча ночью хилла, алейхиссалату вассалам. تخيلو دي حردين دوي بيرو دقوي دين دو وناتي يتي شات دين دعتتن ودي حردين دو Наоборот, первую ночью алхият. ديلا وشا Суна речи, правильно, не смог. Да, юх цу ночью келдош так дуй. Цу ночью лахчах дол, чах делак дуй, как бы проверка. К примеру, вопрос лос. Адам дадил что-то, что его спасет? И сундино одиодоцун, лецун нохчуло одиодоцун, эхота. Сунсино одиодоцун, дино одиодоцун. Цун нохчалула цун гоцада. Цудинуа цун тяшни дидацо. Он ялча. Цудинуа уба. Цудинуа вахшо баяма рубошо так гутагу. Кулерин тагуй. Ще 53 шадолш иш шадолш. Бе даладин. Ще юхия дуатта вол чуаха. Цун меттаха. Цун юан цвижан тагуй. Иш шадол бериц. Там как собадилайн, сожва плушу, хата дарья, сожва плушу. Вай спасти адиду байара, сожва плушуинц. Там тяха, че маста че халаквин чул тяха, билха юрт хули шашт илеттол. Цу маста чо бисан бол зудри, үша, маря бол ша хизба магдинацуа. 4 سورة 4 آيات 24 النيسة شرط دي أو آية يحسن تفسير يا علم نا حدالش صحيح مسلم حديث ثاني دريا دياش حديث لويس مش متعي آية دوسندر مارع بلا مكش بوشن باوت آية وزدري شو كربيع كانش يسري مش داكتيا بابايت полный короче вперед юга одна шантилиеч Бешант и турсиш уайо стан чохан бела хош чобелчуна лейвеш, точнее чобеллег, как взрослый бахкайча цани казни твяш, чобелаз вега, зударши чобелаз до берши, цар хабяхкан бол баха махту шей темла шука дас бюкш, зудри берш баха, тилиеч наад. Ишт и урт киегуш салпа киегуш харше киегуш мабахцал дал киег бия бокар шег бош пүчүч лала арбоуи хаим хум қобал дин дал и уедак асон вали асон абош дол хум дуlla кон хуяг дау жарватял und хайгал дацал садол хайгал цако чуац дел хайгал дацал евдуцой так шавай танвоци и так щия так воци, и шахар жаноци, так цахаал. وش عدوق ده الشغل اسا كرة كديسي وتدعي أما هنز نخشل ديتوي. إنخشل عليلا دين تول وزد تول خز تول ويلكا هم دات سوق حكوالنج دنيا جوا يتاع دينا دات يتاع قيتم بات يتاع كولتوريات تانا قومي. هو دنيا جوا أوجر خزم دولي نخشل. إليلا دين حوالج حدات إتلوتك
هو اللي ليش لو ترى واتساب صوتي وانت عشادين جا وقرت أنا مدو إناتشا شين جا تعبيو هاليوج أي هزلويوج أي هزلويوج إيش تندق Avelin. Allah reis koyuyor. Dikkat. Avelin değil sana. Biz aşraplar dağ inşallah. Tadalah Yusuf aleyhissalatu vesselam Ayşit iş şadoş nikahınıtso. Noi divit şadoş mertunt avolan vatsi qetya. Sukhena zulurshi oştan batsa mitvatsi yoyo. İş şadoş nikahınıtso. Notunt avolan ve Читун наслед мерчунт аволан ватси, братан. Ha? Тагынлаш дина илмнах бахи. O dünena. Мило илмна, санит эцяхка. Al-Faluj qechara ilmnах бахи интернет чу. هو الفلوج عودي شو إمام شافعي وزيو İmam Şafii Full ejam. Vazgeçti uç. Full ejam ne yapar? Full ejam işo doş yani ne ya hadi üç derizam tana. İmam Ahmad ibn Hanbal vazio. Войсон, он вступил с ней в контакт с 14 Соборди Малик вазио. Сон и мазхаб бёз ваша. И мазхабу обал диаштол умдук айнс дюцак. И мазхабу ялшо дош ялина. Сон işo kaç ter çuvan. Yuhya duatta Abu Bakr wol chuwan Aishat yol chuawa tun metta ot Aishat shi yuhya duatta ran chuah tunt i ot Aishat to shi dina isha darba sahih hadith ya ba vi mazhab wa obal diashtui hok taizer di bashara hamel hirbo aylamna obal diashtui tana full age Fawzan Saudovski Arabiya mufti Zakir Naik Yasir Kadi o dünya melbolsu melboş bol aylamna tana obal diashtui Цугена, зудбер, менструация йолен. Хиндуже второй нагю, короче, второй нагю. Цугена, шефени, хайшом, цугена. Английский короче, Фискорес. Хинский нагю, короче, по методичке. Первый наг, чак-то ялчин. Цугена, бер, цухал клетчиншхена, дюнал, контакт вступать, могешь хан, и хан хилы цугена, хетио. Humaga schildun, hamagwa schildun, zurein bo kudu we dütsak busal dindu. Dünya do hal schildol. Цугена, цехилы бусоп дин. Цугена busal din, zureina dat busal din, khan ya dünya do hal do busal din. Paymar wa din dolum, duy zureina alelin dolum dat. Paymar wa din dolum, dünya do halsa, sunt yaritan boldan dikir dol, normalna her dol, kahir dolum do. Zuamya dinak. Dün doğusu delli ben bakasal. İlçin aleyhissalatu volçkana düna. Hadi ender. Dua matsa delli dünya dua hals lektar dol. Şdu ugar voli du paymaro meldina. Katsakir. Son hadir, hadir son. Son tahkir ta kim bolik ismalu. Ya ismek yasmuru gurbe antık. Bu yasmani. Sen disi dua kah çadol yasmani yütya. Allahu ekber. Muhammad Qur'an чуаба, прям Qur'an чуа, вас подкупают. Ладуала, что подкупать, хайм зяшту. Qur'an язин олчуа. 72 qahqir duşun ba, dakki naqwash, duy düzen naqwash. Taş ya diter taş, lestalesh. Церцани, прям Qur'an чуа. И уделу. И один да дюцак да вообще. Подкупать вешу бош, я здинцой, мул я здинцой. Ой, ты хубор, а сейчас Бог, да. А сейчас Бог, да, бош. Мамаду, что сон тягает-то, что он садело 72 кахплурду, я так, короче. За их 7 шарат, он и рваться ушел, сулчо, короче. Там был Адвин, бош. Аузубилля. Аузубилля, биошвал. Надеюсь, все рукоять. Субханаллах. Qur'an ayetçana subhanallah boşu adam alas videom.
ديلا وسم أحديتشو سبحان الله بوش عشو تسوى ولا ستيتش قرآن شوية حديث شوية يازنك دوشا مدر ساعات واش تيتساتوش عجان أحديث قرآن شا إيش يازن ضد قحط مش لردوشنا يازن ضد قرآن شا لمو يازن ويها تعربوا ما تاغوري يا دوكي بالنا جرودي غوري بودو يقح بود عربو مكة تبودو الله أكبر هذا دول كروتشي السلام عليكم وهو صبدين أتقوليس ياسمن شو عال شو خيريتون يبدأ تجوك شوب هو ياسمن يتوال كير بالبيت وكروتش Да, hakikaten и синдром Паниковского есть, мандраж. И султан приечагет, панический атак. И ишти панический атак, да цеельч, сам не воли елу рясчун, это бесполезно. Жим суса тюана, дик ойла ин. Мозг халал один хотя бы ювол. Olha, Rezissa. Parma. Выстрел. Parma tik تغطى ده تتويل وتعمل يعني. لا شو؟ Это видео лирка мубара, интимном плане любой человек, который мубара исполняет свою нужду так, как он хочет, типа. То есть в результате от того, что мубара каждый человек может исполнять свои фетиши. Меня это не волнует. То есть что там у человека в постели, чем он занимается, меня не волнует. Короче, сейчас же мой нас это психологический крам, что он больше вообще могу исполнять еще что-то гелерка. Ну ще бавою собал бартун соцахуеш бо. Миш нормально хитом. Собал бартун вообще тига бош, ну собал бартун вообще. А году из например, намекнуть, да, что проблемы. Ну, разные сексуальные предпочтения, сейчас не пришел. Ну, я, например, знаю случай, когда войца айлам тагуйта арбо. Sabır diyorlar. Stayı şu mikrofon. Sen minuten söyle. Vaytsa хилбол جماعات شيء دجاني يري. Су нойш, короче, цашина кост хошал уед ца خبر датво от муджаедик арбочук. Так чувак ча ваш диях чахул her şey televizor halla ва хо. Halla тич, короче. Вухо шаш хусум на не снимать день, короче. Цутя ша йол изюбах, короче. Her şey çoğu hüyüş fılatın badık diç. Сразу раз гомогеня, да. Да, це ж мел, це кер ол ши. Her şey oğa ванчун хайжна. Їжа хайжна хупун. Хайола хер ходу да, короче, да. Цю хош паніки вела. Так кушимо іна галвехке. Her işte мудахкю, короче. Вообще лево гумнешли, лоша снимать ту, я хусум наверное. Кассету и вообще ходу да. Как будто бы та ё даю шмохер вот распространять я та кайла юх что дорогой та шмохер. И что типа того. Та кэр инагал яхич у кэр аккуратно арбош, короче, да цахажу на ождать. Меллиш. Давайте та их узер. Ишт, короче, ситуацию. Так, кстати, хун рахт улкш хуйохш. Цаши арбо гуч вейлер тоже. Иши гуча вейл цушин типа ишта заслане цу худу цакие чош, да, цу набаш. Ваканха мацага суннат дуй улкш вейлда. Вообще охренеть дин, короче. Цушин я таешчи цапал тоже, короче, иши дахажвир ишт арбош, да, резко отмазать. Но это чуть-чуть другая тема. Насчет вот этого, вол табио вахабистует, айлам се арбо там. Сейчас снимать твин, короче, ишт
во все тяжкие, тут я вон убах. Ищ ситуацию. Мух, прокомментируйте есть. إبراهيم نيكر خوالك تخاطر دل شو الولا تايل لكتي يوقع تاع عربوا بيتي عربوا خاط شو ولا واترسو Просто пользуясь случаем, объяснить да что из-за просто так хаяц да юх шейх Яхья уи чун исо ол что халла и отшина қоста цана қост ол что халла шейх Яхья гихеттич иште арбошен вучуэлэр элч шейх Яхья свунадинак айта элду шен луча оше зудаш цхил эл Яхьяс бақвирқис ислам дуич нагасан بصوا الدنيا نكساني تعلم تقوى إمكش دو شاشن زوجنا. تا نخچه هم نشدوی چوی تا نیستوی نسچه примерно в стиле чеченца та да ишол هم да ишо цуми уш ходуи чола да соқие таху элва. С точки зрения религии дуи чуй, с точки зрения религии я догар я уинс турца ол соқса сун та долшилер дуи оқшилерген хазақса от я قرآن بقوين دات اسويش والأربعوي بقوي رخص أي دوئل شين لوجا أو شيء زودرس خلا. القرآن تاع آيات دو شيء لوج كيبرا شيء زودرس عايشوش دو شو الله تجاسات خواتن بيحكز لوي تجا خواتن. أي تاع زوجن يو آيات تاع دونا شيء زوجنا يورخده دويتان بطا دوخشتول. إذا قدوتك دونا شيء زوجين شيء لوش كي pardon te o يشوف والدون. أحسن قطع. بريمو عطيوت دونا إز سنقية قاد تسوي الحل دبا نشمو قية خلت آيات أو إيش تحويج ماذا يسازو بريمو ده حلوش ده يسازو سيق ويجر دبا ويتاش أرسن. نه حاجة أسحون نهند بريمير هن لا هنز بريمير كي ياتي بإيشو راس بفترة أتشينا قوستان إكارتين إشتجنا وتعلم تقول أربوت وشاشة سنمات توين تيجاه نيز قلوي ويختارنا ماشكا أنا الرال هنادن منادن شايل إدوجين خيل يخ يعيا قايديتش يعيا داخش يعياس شوش خارتو إز بقو إيلر هندج أي تاحة حديشكا إشدو تا هنادن نجنو أي تاح شنو جاو خيل هنادن أل إشتيلر Het zijn duldors, het zijn duldors, dat is dan. إذا أجا وي بوصل الدنيا على أولشدوقين زو عياياس إيلر يال. بوصل سونسا إيش نمخز دات تو دينك توش نخدو عدوي تشوقية شوات تو خدينا هلا. إنت إلمنتارنا إيمن بوصل دين دوتو بوصل الدنيا عام علم استجودونا إيش مجر دو الله نيسوا الله بوا любой бусол дин доч, любой чкайч дин адон, любой чки пар хади аш дукыз дон. Я лош дол вакш цай вакш халга тия тоғыл массу ки пардон хукш мадайва. Мечаду масала христианство. Тазу диали яразу ища, цакизу диали ища, ца. Христианство мечаду боа. Шизу диало ища боа христианство. Яцдер. Согласно Библии, да, Сулейман поймали налзуд было. Сулейман поймал согласно Библии. Нет, это же Соломон поймал, Муэйте поймал. What? Соломон поймал. Ишь, what? Wow, хажа хата язия. Соломон и его сын Давид считаются пророками и увидели. Пророк Авраам налзуд было. Ибрахим тазут лок Сара Бош. Шолозу да хайн хло наложница олцар до. А Шолозу наложница один отцуна хлопцуни мяхил бол пал. Вот такое самцой. Согласно христианству, ищет пал бяш бойдон, поймешь кайчара. Христианство, Авраам, христианство, маяц. Олда. Те Библия тяма дейтан, я ваше пророк вал муэт. Библия хую хайон. Библия книга Бог, до греческий мат. Ну, то чуа хую хайон. В смысле, ты чуа хую хайон? Кино юту чуа.
Библии собрание книг ю. Библия что иудаизм хил книг шу. Ю Иисус венчул тя. Иисус вочул тя. Цун апостол считанил книг шу. Собрание книг ю. И вообще не в тему, да, дичь. Вот ты вообще не в тему, да, что жаплушон. А что христианство мечтать, бот, апьем зудиали, освет Иисуатан. Инта хайбат сацая диксю, гладурду. $13 $4 para la hermana Camila. А максимум петушица ди до TikTok, чувак, и ни хрена ди дать, айда гаря. Петушица цадяш TikTok, чувак, я дал хаюли алашу, цак бершли хотя бы. Цак такли хаюли я дал. Петушица мадия TikTok, чувак. Салабон пеймар, дебил шаш, майорил, шо Коран язинил, дебилю. Цун от Библии, чувак, любой харин олсак, короче, тех, так пеймар умачила дебилан. Сулейман пророк квац. Я цун ган Дауд квац. Daudz tiek cēlts un bāž Daudam psaltīrijā zinslo. No Salamona pajamar vāc. Salamona просто цару. Dauds un Sulemani Daudi. Давид. При Соломоне, короче, царство разрушится, дяш. А языческий наложничек бог куртку ебал уволили по Библии осуждать, я что и дальше. Да я щан гурдон, что вообще ума ха еще что голда, что тен, что дебил, что я. Сейчас там идти юлили, это изучить мони есть, сейчас юцак. Вот маш. Петухи сейчас майорил. Мекна шушуки ума яц. Запаскелар, что-то бешу. Вот машаешь, лоштю, хаяк, чешу. Нах ячу. Это нах. И что куа ми бяча, дюни мелду, что далее диешер шудат. Что ist адитан далее диешер. Что гелария лацареч, это вот куа чумира бяч. О, штам баца. Диельяш мершу уже. تاكرس شيء نلو إيبان سيناي بنتي دوغ عامله هاتي لا ماركو ما تري خو خلك حوي شوي خشويو Parmat. Ara savaştayım çakvareta bardititan don. Çakvareta kalata admi mata kamya diyeta. Admi mata kamya diyeta peri bova tsavicha. Peri bova tsavicha şu. Sonra hristiyanство я способ тазут биял. Жосует Христос şu mado çay. Элементарная чат GPT эти даму не хотят, все хотят. Тут я бази наш пророк бат элара свой, что жопу слушал, жук ерваком, хач дуай. Мама якан егаг. А я қана denk dat jullie alle wat alle boos. Want ik kom terug iets door de korea bal. Dayalan, arialan hokçul. Line kamera تعجيم وز هون سوى لراتنا تعجيم خاص خيطة أخميان مشتا تعجيم اشتغال يقير والشي سيندروم بانيكوفسكا وضعي ريرت يقا Сулейман, поймар ну. Поймар шоуиз, жюкти тир шаят, ашвинатуна поймар. Жюкти тиранча поймар вати, просто хил царю.
Jo, tu Šveicarijā lēc tūrnoši jāzuši Latvijā bēršana labijuši reinā dīdz. Agadā olcuna. Mišna ol, agadā ol. Čua jāzičā švartjonis kaskšīnca, cie sāranicadi. Agadā tā jāzie. I tā dūčula i tūrnoši Sulimāns aģinš. Tā vlastjol švarī. Imbol šol mohits liel švarī boš. Tā un jādinag. Ako jāc, karoči, koranču jāzin i mēļocies kask. Jo, tā Sulimān pajamar, šīcīca dibīl, šo pajamar īcaši. Pro šeit cērucē, šeit kaptačo, nav jāzin. To mūcās totdina, to uļielina, masalansunal. To kiekbinag, nē, ca kiekbait. Bāļēc mudrieca, lai priči Salamona, ol mošni pričucu. Čo paidjā. Duniena elm ducu čuačo. Dēharen paidjā herdoš. Priči Salamona ja bibličur. Tas iešā. Așa, dušu. Co pešuj? Я машу, хочу. Прометей, и религию сейчас в Сарах, вообще до этих авраамических религий, интернет, что, حاول دون ну, عايز مويسة там сходство 90% يقيس и авраамические религии. Он нам фوق шеды по-любому. А авраамические религии сейчас обусловлены керстине и жуткие Тора яс. Вот до вот этих религий حاول دون دقيقة عايزنا خلقش السيد أنا يقش إنترنت شو جنسون там 90% сходства там. Балдует вещи. Да, что, ду. Nu, cilvēnā diniečā mēldolā, hildolā, ilm dukes. Uz bibličā sabrāti. Mēļo kultūras razni. Египет, mēlhil bukian bol, kietan buki. Uz grek šī, rimļan šī, šārik, Египет, mēļo первую цивилизацию, švici, хилё. Цуну выхлоп юки, короче. Все собрано в одной книге. Вся мудрость этих империй, цивилизаций. Да, цунах, и дин вы думаете, 100% и что да. То есть всемирный под Johan vien caurustan, istapīsava ķokcēli. соном куту аршивиш бехазиати, гури, мури. Я думал, Гергар нахкару, еза, я юш, там, иштли, короче, соном. Гергарна чобу балерич, дана жужел тяхирдуа, Muhammad was Yadana Jojo Trajina, Jojo Trado Boto,
وداعش بايمر إسلام دين دواسل حال بزايش تندي جوجل تاخر بوش جوجل جو خوش دات كست محتوش شيء استيع وخشر بوش دات شيء خورل عينشتان شيء جوجل تخيرتان قوش بوكش ناخر بوتاق محتوش بيرجو بوش ياوات توصل زاوية جرمانا جويت بوش توي بعدها جوجل جادوكش تاكشت محتوش خير شيزوفرينيا ميشايو خان интересно. Инца хоккей говорить, поймори паханете Абдулла хунтхилла эл хоккей говорить, мухл раб Аллах валушару энолару. Ахер цун пахан вообще ардуне чуал летана. Уже седьмая неделя давоган. Жужгате цу уже короче хера изу ну раб Аллаха. Так, ويش بات أبو بكر عمر عثمان هنا دين قدوس خالد بن والد إشايل ترش языческий эльч. Тарас ولد ريت دبل бош. Короче, цухена ханиф бар هنا дин бар типа дел цавеш бар туда-сюда. А так какого хрена паймуры пахани нане дюжа чудо что есть. Паймургу цухена бусолден цахилла на уж дюжа чубана. Хайр шизофрения виза. Хара вожа шадол и тюрнеш связать даешь, со связки даешь, да? Yok процедуру mu çocuklar. İslam din